Gebab senong mai tini wahani hai video update dal di pajak. Gebab senong pula no video no thamil lai tai talong ino kam ki sai makna ba kam ke buji makna. Tini video bawa hai no. Gebab song tini wahani hai black no wana masing jam mabling kasih bekas social media wa. Gebab senong pula no video seri no ibo kam ki sai mai tongna. Tini video bawa hai no. Gebab song tini video bawa hai si tam ne bela bab song. Hani black no sini korok sa sar hai nai hani hai social media wa. Hani hai thanai salah sini medam patal kina jomedia. Hana hai ko ni bosong ni borong bai kaja go ni na belai keno sini osar belai keno jole jaga ba belai keno tumpla jaga tam ni hola ba haike hana hai thana sala ko sung ko bang man nokoi mano hana hai sini ti praja buri rok hana hai ko ni bosong ni borong rok bai kajak thamani eba songsar khlai thamani sung nokjagai mano social media ni bisin tei amno te nyo hana hai thana sala sini medam padal kina jomedia hana hai ko ni bosong ni borong bai kajak mani yaglo hana hai belai keno tini sala sini char hana hai khorok sa phai nyai social media wo black no joli jaga sini medam padang kina jomai tiano tei amni yang lobo black no sini ti prasani kok kaham sai kana ka sini osar tam ni mala obo haike hani hai sing ti prasa palbak sa klai nai thanjang na nang nai nei nge sin ti prasani man thaino sing man nai eba to boi man nai nei saga sini osar nge beb snok maplino no bo kam ni sam nai tongna hari nge beb sing bi kok sia oi hanya sing sini osar ni kong ni bisin de ba mapli bisin de sing kita kam ki kok kana nya lena motam ni kok kusar ka sini ti prasa lo kurong no tei sini medam patal kina jomai dia watang yo bai ke hani hai ko ni bosong ni borong bai kai jana ni naka sing ang makisa kaham ke bin kong ni bisin de ba mapli bisin te sing kita kaham ke serai ke kana nya lena nge beb snok kisa kaham ke nai tong di tini no mapli no sini madam patal kena cuma tiap kajak kah belai kaham kau ini bes kami ni lang mat kaham non gitu tung kajak mani kok sing keba hambai tu mari naik turuai tu mari naik hede hekono kok sajanai kisah tunggu ba joto borok no hanai joton salai tunggu ba Engke ang to joto kok no jetto no nukha ke masau hede ba engke chini madam patal kena to bui hai sinia nukja borok ya sinijak nukjak borok hede ba pini controversial joto no siu bini jeto kok engke chen bo sinijak ya borok ya engke bo boti borok hito masa sinai no kan bagi si sana nih ni mafeka oke engke bui asik sini ti project rok sinijak ya nukja ya borok nofano nukang ke to masau joto no masalayo sini ti project rok asik bui ni do probai tore kajak tongbai mano bai kai chin nukmani sing joto no salayo sini ti prasarok engke ba padal kaina hai borok ni kajak mungno nugui tam sana nang ya tongnai mas sanai hede ba gabona sanan fayo sini madam patal kaina boba hai korok bini brain boba hai bini tam nai bono bini manasikota boba hai tam nai kisa tam nai bono kisa मानसिक भावे किसुता कमी हम तो देखने बोनो हम तो हिनी से मामन सुख से नहीं आन है देबा वो है बरक बुबा ग्रनन एकदम खूब नंगिया के कॉक साइमन नाई वो है कैसे लीडर केबा आचमसा जे abone opposite buba krano jeba be khuk hamia khlai sawi abone sekango bini je ti prasarok ni bagi je bini bukhaw je asik ti prasarna muthangnai ni ti prasarna bagi je asik samungkai femani buba grano kutugia sane buba gra bai ko dusmanengnya sane bot ti prasarni bagi asik dedicate nar kujina ti prasar ni bagi bo asik samung khaimani asik kok samani ti prasar ni bagi karak kok samani bini bako asik ti prasar ni bagi dedicate
hai deba asik kerak ajorawo pia bini at samuno kasu nei buba grano kul khabor ne party bole kaham kok doa kon ning samuno kasu jagong keba au nge tabuk tamungkha kulna ni kebo nung hai ang hai borok no ya buba grano ta khuk hanto sai asik kulkha aske kulkha ఇంకా ఆరోబ బిని అసిక్ను బిని ఆరోబ బుకు సిత్రాకే బుకోక్ సానానే కరిన ती प्रेशर ने बागै हिनै सामुं खाइफ्रुबो आसिक्नो ती प्रेशर ने बागै हिनै फुनुकनानि करिन तो कोतम आसिक्कै कुबिना अपुर केबो वानसक माया पातल किना अमो हायंगै थांगन हनै तिनिनि सालो बुबा पातल किना जे अमो हायंगै थांगन हनै केबो वानसक माया ती प्रेशर अमल ती प्रसार ने मसीहा बन अंखा बनी बादे ताइकरी ती प्रसार न मुठांसनाय पाताल कइना न हने जत्तन पयतो थांलाय माने पइला सिगां जे बिनि टीपीएफ नि जे खायसाय प्रो आसिक बत्ती प्रसार ने बगे डेडिकेट फेबक सारा बुबाग्रानो जे जोली जगे कुल मानी approve asik no 3rd degree wo thangai mano bo bobo grana asik ko khamya sai mano sanani approve asik no bini krak ti prasar ne bagai hini sam khai tam prove asik no bini bukha krak asik krak ko sai mano bo tabuk atom sa je bini o je 3rd degree je 9 je mane tam ne bono 90 degree atom sa guri jakte ngi thangmani और वो आसुक ना अचानक ने मन बिनी जे एक्टिविटी के ओ पता कइना हाई बरक न चिंता मने वानसुक ने तो नरक टी प्रेशर वानसुक दे चिनि टी प्रेशर सोसाइटी ने बोतामु मेसेज रेखा दो साले बिनी ओ जे तंगमुं बिनी ब्रेन बिसिंग को जे कहम एक्टिविटी में तो नरक वाट वानसुक कोक समब हाइलंसा चमचा जे सपन साइखि बनाय ओम हाय बोरो रक ब्रेन की काहामदंगना ब्लड सर्कुलेशन काहामदंगी तो ना बिनि ब्रेन ओम हाय बोरो रक नरक पयतो चाउ ताबुगो पातल केनि नोकलुगे हिन्नाय रक दंगो हेदिबा ओम हाय बोरक नरक ताम हने पयतो चा दो वानसुक दिनरक सूट से परे है सूट से बाहर है ओमरक न कल्पना खाइनानि से मानियांगै थं ओम बबो अंथानो बुफुर तामो बिनि एक्टिविटी ताम थानो वानसुक नानि फानो मायांगै थं ओम हाय बोरक वानसुक नदि ओम हाय बोरक न पयतो जाजाक नायदा तंगरक वानसुक दे नायबे खेनरक बहुत ती प्रसा सोसाइटी न ताम मेसेज रिखा बिनि आम जेमियानि तंगमु बिनी लगे हिमनाय मैडम नो बुमु फुनि मास सेनाय जे क्रिस्टिना जमातिया नों बिनी लगे हिमबुई नरक ती प्रसा सोसाइटी न नरक हेबुरि रक ताम मेसेज रिना नायका तर वान सुक्ति आ काइले पांदेव जे ती प्रसा सोसाइटी स्पेशली जमातिया सोसाइटी न मानसरे जमातिया सोसाइटी बखा क्राकने आं मावान सुगु द फानि बागे हुमकै हुमलायना जातसे फेब नरकनि सोसाइटी तिनि बोजागा बोबाहाय जागाव तलांखा पातल किना नरक न बरक खिकलाय के नायनाय दि बलाय वानसुक जोंनि क पातल किना जमातिया है बरक ती प्रसारक न ताम मेसेज रिखा आचमसा बिनि 90 डिग्री टर्न नङै थाङो ओम हाय बरक कि बरक ओम हाय बरक ब्रेन शयतान गुरि तो न हिमा तो ओम हाय बरक न
borok sutrang hinda nor wansuk shaitan kolobjak hai matunga shaitan kolobjak hai Christian society no tam somos tam message rekanang nunghai nangsarja borok Christian society no tam message rekanang Tiprasa society no special Tiprasa society no bisin jamatia society no nor nung tam message reka total kenya nini brain na madam nini brain sayat nini brain bisinga thui barabar sanchalan ya nima nonang asumsa nini je turn nini je atomsa koi thangmani himata turn u turn asumsa u turn ngi thangunang nini of activity no nugui no one sukma je nini kusago shaitan hawi tong nang mahno kubongma abon bagen ang wansugu patal kini han borok asik chini ti project rok wansar be khali thangmani ching asik rus rok khlailiyo nini thani rus khlaiya nang kok samakri nini bising go obong mani bakina nang obori rok bagi kok pisaya ang tak sinona bujika actually ang afru sondeho khlai dong chini tamo college ok masa kajak thangmani sikang buni borok afru nang mungsa kok khorang pisaya ti prasar ni jaga sekjak pangpro nang thang waisa pang kok pisaya ti prasarok wansarok be bujak tozak ni tong khang kai nang khorang pisaliya waisa pang nang khorang pisama khnaya why ti prasar ne bo mungai famous ngai thangka tabo khai nang product sa bo hai ti prasar samasna bo hai message ro nang nungaro message kaham rei funukte message kaham kok khai sai funukte khatau khai choital sale je rang ase hajar lakh khorcho khlai abo hai kaijak na nangya borjak na nangya umti khai simple khai kaijak dai manu omo khai nung message ritero ang sawana rang khorcho khlainani abo kuno bulya ang usang message haikat chini ti prasarok kuti rangkibi besa rakno kayu ang kai rang khorcho khlai besa butino kai leimani kok no chajagya ngi ang saya ang samani ke asik ti prasar rang nang rok besa no obai ka mana kai mano kai di phiaba ti prasa am sayo tamungi business khainani bagi rangkibia akok sang sau rang toka kuti khorcho khlai kai di no problem phiaba kuri rok abono ta sringri hin sang sau nung kuri hinka kuri no angle kuri jaja nei gosidi buino phunuka ni bagai lakai nawi jaga phali takai di busabute rok no obo hai khai ang abo se sana nayo phiaba je borok ni tongo abo nung khlai di tangke rang khorcho khlai mane abo kaisa investment nini aja pandal pendel nahmani rang a pendel je bar rinai rok borok lap machanai nini sadio je rang ki khorcho khlaimani furniture paimani mai mui thok somoso paimani je dukani payo a dukani borok lap nai nung rang khorcho khlaimani abo tai khoroksa nini arang bai lap khlayu abo kaisa investment ang samani hingka abo se je a je nung khorcho khlaimani a mani rok je nung nahmani abo saboni thani na ha ti prasar ni thani da nahar na buini thani da nahar a kok sang sau nin thani kuru puti hingka ke nung kuru khiwir busabuti no kai di tam kai miang nei ba kaham kok sing ka monisho samaj tongka hangke nung lukuno phunubi ma khainai Nge boto patal kentro Hindu riti bai bo kaisa kha Christian bai bo sak no kuno pastor kuri kuno kurei abo tam ke pastor Christian kaijak mangkha
tam kai Hindu kaijak mo ungka tam message rika norok abo borok no pocai bukrui abo bobo hai munisho samaj ke luku buskanga kisa ko sinani bonangu abo bobo hai ke kai kaijak lai norok abo na Christian right angka na Hindu right angka Christian right angka pastor nango father nango Catholic ke Hindu angka to tiprasani Hindu ro tingka ko asai nango je sex simple ke kaijak na ni samaj ne message ribu angka obo hai message ribu hai janaro abo tunggai mania nin thani rang lag nongka ke Hindu dormo ba Christian dormo phano chari mani ingka kaisa dormo nini sadiwo grisa borok no khobori chari kha chai thane ro borok kisal opung thangka nro ulta hanke tipras bunido pha kaje ke ulta message te aro ke message ka ham sana naitero chari mo kaisa dormo nor ase famous borok norok hai kuri sarok na nor ne pandawo buino chari angke sabno chari nai sab chari nai tam message rikha norok omo belai abo athang mathang jaka ang norok baki saimia ani baikoto naitong kha belai ham baikoto puilani semen nang no to kasamia baikoto ang no belai no ni video rok nai thak jago belai kaham taike mia uskang rone video na nugui tam bahai matong khang belai no chin madam patal kina no belai no tama bahai matong jaka omo hai rok taisang puilan sim sai thangana masamang je naina pheka chini patal kena ni kok na saima tongo tam message rikati prasarok no puile bine samung tangfru patal kena no karitai ke bukri kya ti prasar no mo thangnai hne ching jotto na poito khlai kya patal kena no busuk kok karak ke ak kesar mazar no bubagra bai kok phelai bubagra no busuk khok sitra sakha ani samuno kaso hene buba grano obai ke kok saka obai ke kok krak saka bo gangabun wanso go patal kina mental bini braino thui barabar chola cholungi ase bini kok azlai le busuk saiban naidi ketabuk tamung thangka sumsa tamung thangka nang nini tiprasono nin do fana mu thangna ni message tamung thangka nang tani gar khana ke ST bobo ST do fani na nei are ST Uganda Afrika Mahadesh ni ST rok Uganda rok langti tongnai rok borok be ST rok ke borok be chingkai jak mano haide tamung message rina nai ka patal kina mental bini brain na tang na ang sawi abo joli monidar muchum kaban muchum saise me omai bororo achomsa brain no tamu wansu phai borok tak tamu message rina nai kan no pato kina hai bororo Wano ti project rok ingkhanchi buini borok be borong burung kajak mani ching kasuli me yang ngitung ingka patal kain hai borok no nugui aro bo chini basically rok te nai tung bai ajaka video khlai tung bai borok ni pandano chini basically rok tung bai blaro ingka borok le sringnai ble norok hai no nugui asit norok dofa ni kok sanai rok norok se omai kasli thangbai hongke tai sabo phurngai tai se nangla burui do fani bagi asik kok kotor sai fainai
Nor se oba hai purum ke khari thangbai hongke sabo no asase nai bachini tipra sarok to motobet ngai manu waisa wisu neta be neta kok motobet pio oba hai ke yakari thangna nang hai de ekdom siyakari BJP thangpai ka platsa abo bupuse kaisa surprise ekdom Nka putabo ekdom si tipra sa dofa se yakari dikha What is this? What is this? Amo tonggai manya. Dopa tiya kari thangka. Nang to tiprasa le hine hinjak tong ka asep jora. Nka tabuk to nono to tai tiprasa hin malia. Nang to tiprasa liya. Nang burisible ek jala phano ngkele to tiprasa hin ma ko nang buri Bube kajak thangka ke nono tai tiprasa hin malia nang to tiprasa liya. Katal kina nang nini bokorgo na ne thui barabar circulating ya nini ang saimono nini kok sathani na buji jago kok sakai bo nang ekdom hanang sa khanang ri askai saimono buba krano nang sit khadu khonang ri khanang ang buwai sa wisu criticize klayu but I always said that I am not against Bubagra just whenever I criticize, no, it is like my advice, not against. Against yang Bubagrani, but advice sirna na ya. Bubagrana samman ne bisinti, borom bimani bisinti sang Bubagrana so. Bubagra omah hikai chana omah kita. Kya bende ne kokta mo? Nono nini followers choktam kai ke Bubagrano, nini followers. Tiari mairango nini followers na bule buba krano juta kanrui la thirunai nini followers abo nung buba krane against upset nafrat habrika ab borokni bokhrogo nini followers abo ang saimano kaham khaino nge nung tini bojaka sawi khanang ang o area tungo yo Kepal hamen bagi Mumbai tahu matongko ang jomatia botol rok pai mangna tongo jaga debor ma masakri debor ma jomater ni bukha obosik krak wansar na busik nasle jagbo buini do fana asik nasle jago keba nang hai netri tini obo hai asun se u-turn ngi thangmani nor hai borok nota nai tonor sar prosmit belai hambai sar prosmit ngani nai tongmani bagai Balai hambai ang Bubagrano kuno dino awesome monthly kok saya but as like a advice ang kok sau jotot ti pramothani borok no buskang ni choba jeng kaham kama khailai nai oma hai borok no jeng jawab mari nai kintu buskango oma hai borok no dofa ni kok sai thanggi dofa na potop se khigler nai oma ai no jawab mari nai salsa sokpainai tiprasani jora bo salsa sokpainai omahai borokno protisut nanani semanka obai dofono lasirnai rok samorok brain kahke samung brain bini brain boraboria bini check khake kahke semanai kahkan semano bortam omahai borok sibo semanka Christian kajang mo obai dangka sak no Bible pori te katam hinte ka pia Hindu bo tiprasane Hindu anusare hinkai bo ochai te masa to tonga nangan le hinga ayang ni tai ku ne Hindu anusare ke to Brahmon ya pano kaisa pondit to phaina nangan tiprasa samos bo jaka sogi toika na tiprasane raida te kajaka na aboni raida te kajaka So, huskang jora sengradi matunai, sini tiprasa rok no kasunani bagai, sini tiprasa matang zaknani bagai,